হঠাৎ করে বৃষ্টি বাদলের মধ্যে শুকনাছড়ি মহাবোধি চুমুনিতে রাস্তা অবরোধ চলছে। কিসের জন্য চলছে, কি কারণে চলছে, একটু বলো, ককবরক ভাষা দিয়েও বলো। Chwng tini iro oborot khaimani karon khai chini lamano je ang ha muthugwi rwjak. Oboni bagwi chwng tini haikhe lama oborot ma khaio. Khai i lamano jemon Joyonto Para bai khe i thuling thang. Chwngbo obtwijar khaiwi chwngnobo lama subida khai rwnani ongthok. Osiya khai chwng i oborotno sarse saraya. ইট সোলিং তো করে দেখি আমরাও, কিন্তু ইট সোলিং করার পরে যে রাস্তা বন্ধ হইছে, যাইতে পারে না, এখন এটা কন্ট্রাক্টর বা ইঞ্জিনিয়ার বা বিডিও ইচ্ছা করে করছে, নাকি এলাকার জনপ্রতিনিধি বা প্রশাসকের নেতারা কারো নেতৃত্বে এরকম রাস্তা বন্ধ করে দিছে, এরকম নাকি? Imo BJP neta, BJP neta je Thongyamo, Athubai, Kiyosing, bok i kamno haikhe khaiwi rwgo. Chwngno lama muthugwi rwgo, ha lugwi rwgo. Chwng oboni bagwi lama oborot ma khaio, chwngno je swkango baikhe i thuling haikhe khaiwi, i thuling khaiwi ma rwnai, chwngno bo lama subida khai ma rwnai. আবার আচ্ছা, এই রাস্তা এখন যদি সমস্যার সমাধান না হলে কি দিনভর আন্দোলন করব? E tongnai, e lama somosya somadhan ongya sak chwng iro jonom tongnai. আচ্ছা, এখন এই মুহূর্তে কি প্রশাসন তরফ থেকে থানা, বিডিও, এসডিএম আইসেনি? Phaiya kho, thana phaijak, parani kaisa borok kaisa kuisola phaijak, hai chwng tobo saraya, SDM phaira to, BDO phaira to, chwngno je i lamano siddhanto khai rwnani ongkha. থানা কি কইছে? Thana hinya BDO naising, BDO phaira to. আচ্ছা। চলছে। অবরোধ সমর্থনকারী এখানে বসে আছে। এদিকে আছে মহিলারা দাঁড়িয়ে, রাস্তা অবরোধ চলছে সকাল 5:30 ঘটিকায় থেকে এই পর্যন্ত। তো আবেদন থাকবো মহকুমা প্রশাসন এবং ব্লক প্রশাসন, আরক্ষা দপ্তরের প্রশাসন এসে পরামর্শ করে তাদেরকে সমস্যার সমাধান করে দেওয়ার জন্য। Yang Joyonto Para. Je Joyonto Para lama i thuling thanai. Hai Joyonto Para ekuto. Obo i mo i thuling thanai. Chini lama no thung thanai obo kama. O kama no arbo ha lugwi rwjak miya. Je miya JCB bai kam khainai rok bo khuka. Hai chwng thanai lama to bo kuma nukya de, chwng daily thango. Chwng chwrai tongo, wngo tongo ba dugan rwnai tongo, joto kosto khai ma tongo. Hai oboni bagwi chwng tini Kam khaio RD ni, RD ni. Salaijak, salaijak. Salaima se bo mungsa saya. Chwng oboni bai oborot ma khaio sa. Chwng bo bai khe subida. Chwng দোকান খোলা, আপনার দোকান খোলা, লকডাউন তো। আপনার দোকান খোলা, তাহলে তুলছো।